push. Ayan, Nick. Okay. Sige. Nick. Yan, dahan. Ay, very good, Nick. Sige, support natin para hindi ma-extend yung ano. 1, 1, 2, 3. 3, push. Push. Oops, dahan. Shucks. Napunit na. Napalitan siya? Ay, Ay, thank you, Lord. good. Sige. Ay, cold, bebe ko. Talagay ako ng ganito. Thank you, Lord.